Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ишаԥу еиԥш, еилаҳкаап ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Очамчыра араион ахадараҿы имҩаԥысыз аизара иалахәын Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи. Аҟәатәи алицеи-интернат аҵаҩцәа идырбан Урыстәыла Донбасс имҩаԥнаго арратә операциа ҷыда иазкны иҭыху адокументалтә фильм. Уажәтәи аамҭазы Аԥсны амшын ӡқәа иахьрыҵаркуа аԥсыӡ хкы Акамшьиа акра иасакьаҳәымҭоуп. Иҳаҩсыз ашықәсазы Очамчыра араион абиуџьет анагӡара иартәеит 91%. Араион ахадараҿы имҩаԥысыз аҳасабырбатә еизара иалахәын Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи. 2025 шықәсазтәи абиуџьет ихарҭәааны анагӡаразы 52 миллион мааҭ азымхеит. Араион ахада Алхас Кациа иқәгылараҿы излазгәеиҭаз ала, уи иахҟьеит аԥсыӡ хкы Камшьиа амаҷра. Ареспубликатә биуџьет аҟынтәи аҭыԥантәи иахь инашьҭын 146 миллион мааҭ, иара убас 193 миллион Урыстәылатәи Афедерациа асубсидиа аҟынтәи. Иҳаҩсыз ашықәсазы араион абиуџьет усзуҩцәа руалафахәы ашәара аус 331 миллион мааҭ азоужьын. Аҵаразы 266 миллион мааҭ рҿынӡа, араион анхамҩеи егьырҭ ахырхарҭақәеи рзы 96 миллион. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иқәгылараҿы инаҵшьны иазгәеиҭеит ари ашықәсазы араион ацхыраара шаҭаху ахықәкыла амҩақәа рыҟаҵара аус аҿы. Урҭ имҩаԥыргараны иҟоу аиҭашьақәыргыларақәа ареспубликатә биуџьет аҟынтәи ирзоужьхоит 262 миллион мааҭ. Уажәааигәа сыҟан Ӷәада ақыҭа, уажәааигәа сыҟан Ҷлоу, сыҟан Џьгьарда ақыҭа. Инхо, ааигәа-сигәа ицало, иара егьырҭ ақыҭақәа амҩақәа аҭагылазаашьа ибзиаӡаны ижәдыруан. Аҟәантәи Очамчыранӡа аара 40 минуҭ агозар, атрассантәи Ӷәада ахәнара сааҭк агоит. Уи зыхҟьо амҩақәа рҭагылазаашьа. Ҷлоунӡа уцозар, сааҭк агоит. Ас еиԥш иҟоу аҵклаԥшреи ахылаԥшреи аныҟаҳамҵа, ҳқыҭақәа ҭацәоит. Убри азыҳәан сынтәа адҵа рымоуп ҳҳәынҭқарра аусбарҭақәа, иара аплан иарбамыз, 269 миллион араион, Очамчыра араион ашҟа абарҭ амҩақәа рҭагылазаашьа аиӷьтәра аусқәа рзы ахарџь адәықәҵара. Аҳәынҭқарра Ахада иара убасгьы Очамчыра араион аҟны Ахьӡ-аԥша амузеи аартра дшацхраауа атәы азгәеиҭеит. Уи азы ахыбра аргылара сынтәа нап аҳаркуеит, иҳәеит Бадра Гәынба. Беслан Владимир-иԥа иусура иҭагӡаны араион аҟны ишьҭыбжь аанижьт. Иааирԥшит. Иааирԥшит гәыкала ираион дшазыҟоу, гәыкала ауаажәлар иқәынхо дшырзыҟоу, иара уаанӡагьы иааирԥшуан ианаҭахыз Аԥсны ахьчара азҵаарақәа рҟынгьы ихы дамеигӡеит, ижәдыруеит, иара дызлыҵыз иҭаацәагьы патриот дуцәан. Убри азыҳәан ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп, аинициатива иааирԥшыз амузеи Очамчыра аартразы. Сара ари аинициатива ахаҵгылара азызуеит, ишәасҳәар сҭахуп, сынтәа ҳшалаго иара амузеи ахыбра ҿыц аргылара. Очамчыра араион актив реилатәара аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәыдаҳгалоит уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Иҵит 87 шықәса еицырдыруа аԥсуа поет Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Таиф Аџьба диижьҭеи. Абаҩхатәра ду злаз арҿиаҩы рыцҳарыла иԥсҭазаара ҿахҵәеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан. Жьҭаарамза 9, 1992 шықәса рзы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа иҩны дәылганы дыргеит. Уи нахыс ихабар уаҳа иҟамлаӡеит. Аԥсуа жәлар Аџьба иахь ирымоу абзиабара ԥсра ақәӡам, ишрықәым еиԥш ԥсра иара иаԥҵамҭақәа. Имҩаԥысит Таиф Аџьба изкны агәаларшәагатә усмҩаԥгатә. Уахьынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит хәажәкыра 13, «Амшеикәшара» аинформациатә ҭыжьымҭаҿы. Аҟәатәи алицеи-интернат аҵаҩцәа идырбан Урыстәыла Донбасс имҩаԥнаго арратә операциа ҷыда иазкны иҭыху адокументалтә фильм. Афильм аԥҵоуп Россотрудничество абзоурала. Уи Аԥсны ашкол хәыҷқәа дырбаразы аҵара аминистрра ацхыраара ҟанаҵеит. Иара убасгьы араҟа еиҿкаан арратә операциаҿы иалкаау аибашьцәа фырхацәа рхаҿреи рҭоурыхи аазырԥшуа ацәыргақәҵа. Ҳара ари мҩаԥаҳгоижьҭеи знык акәӡам, нас 2015 шықәса рзгьы ирацәаны ашколқәа рҿы иҳарбеит ари аҩыза акиноқәа, ацәыргақәҵақәа. Ари актәи ашкол ауп, нас, аха иҵегь иаҳзыԥшу ашколқәа рацәоуп, аха акиноқәа, нас, ари акәымкәа ирацәаны иҳамоуп, ацәыргақәҵақәагьы маҷӡам, егьырҭ ашколқәа рҿы даҽакқәа дҳарбар ҟалон. Акино 40 минуҭ рҟынӡа ицоит, адокументалтә киноуп, «Донбасс. Путь к миру» ахьӡуп. Аԥсны Жәлар Реизарахь депутатс Ешсоу Доча икандидатура ақәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥ алхратә комиссиа хадаҿы ашәҟәы иҭагалоуп. Уи дықәыргылоуп 34-тәи Тҟәарчалтәи алхырҭатә ҭыԥ хадала. Аиҭалхрақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп мшаԥымза 18 рзы. Уажәы ҳаиасып жәларбжьаратәи ажәабжьқәа рахь. Ирани Израили Америкеи рыбжьара ицо аибашьраҿы есыҽны иҭахо рхыԥхьаӡара иацлоит. Уажәтәи аҭагылазаашьа ҳзеиҭеиҳәоит Тегерантәи RT абиуро аиҳабы Хами Хамиди. امروز روز 12م از جنگ هستش. 12 мшы ҵуеит Ирани, Израили, Америкеи рыбжьара аибашьра цоижьҭеи. 1300-ҩык Иран аҭынч уааԥсыра аҭаххеит, 10 000 инарзынаԥшуа аобиектқәа ааха роухьеит. Хәажәкыра 15 рзы, 15 сааҭ аҭыԥантәи аамҭала Тегеран ӷәӷәала аракетақәа рыжәырҵеит. Аполициа ахыбреи амҩеи ааха роуеит, уи иахҟьаны амашьынақәа зымныҟәо 2-3 сааҭ иаркын. Абомбақәа рықәрыжьит аҭынч уааԥсыра рыҩнқәа, заҟаҩы ҭахаз азы макьана аинформациа ҳамаӡам. Тегеран ауадатәи ахәҭаҿгьы амҩатә полициа аракета ажәырҵеит, уи аамҭазы ауаа ҩназ-ҩнамзу макьана еилкаам. Иахьа шьыбжьон шыҟаз, ҳаибашьра аԥхьатәи амш азы иҭахаз ҳарратә командаҟаҵаҩцәа ргәалашәара иазкны ацеремониа мҩаԥысит Тегеран Енгелаб ашҭаҿы. Израиль излагаз аибашьра аԥхьатәи амшқәа рзы иҭахаз арратә командаҟаҵаҩцәа ргәалашәара иазкыз ацеремониа мҩаԥысит Тегеран Енгелаб ашҭаҿы. من الان اینجا در قلب تهران هستم. Енгелаб ҳәа иахьашьҭоу Тегеран агәаны сыҟоуп, иҭархаз арратә командаҟаҵаҩцәа наунагӡа абзиара зҳәара рҳәарц иааз ауаа шырацәоу жәбоит. Уажә ари аус баша имҩаԥысуа церемониаӡам, дара ргәы иалсит урҭ рҭахара, убри иацуп аӷа иахь ирымоу ацәымӷра. Арҭ ацәаныррақәа еиднакылоит, иеизаз хықәкык ауп ирымоу, ашьоура. Сышьҭахь иуаҳауеит Америка ҟамлароуп ҳәа ажәлар ргәаҭеира. Шәаазгеи иахьа арахь. Ҳара ҳааит иҭархаз наунагӡа абзиара зҳәара ҳҳәарц. Америка еснагь ахәыҷқәа ҭазырхо ҳәынҭқарран ахы аанарԥшуеит, еснагь агәра ҳнаргон, Иран ауааԥсыра ишрыламкьысуа ала. Амц зышәҳәои, шәара еснагь ауаа шәыршәоит, нас шәрықәлоит, нас изышәҳәои аҭынч уааԥсыра ҳарԥырхагаӡам ҳәа? Башкортостанынтәи Аҟәаҟа иаагоуп Аҟәа ақалақь агаҿа азы Гранит апартиа ҿыц. Уи азы аҭакԥхықәра зду аилахәыра ахаҭарнак Сергеи Веретенников аусқәа рымҩаԥысшьа дазааҭгылеит аинформациатә маҵзура Спутник иеиҭаз аинтервиу аҿы. Аԥсны амшын ӡқәа иахьрыҵаркуа аԥсыӡ хкы Акамшьиа акра иасакьаҳәымҭоуп. Аусқәа рымҩаԥысшьа иахылаԥшуеит аекологиазы аҳәынҭқарратә еилаки аҳәаахьчаратә маҵзуреи русзуҩцәа. Арҭ аусбарҭақәа лассы-лассы агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Есышықәса ишаԥу еиԥш, уажәааны Акамшьиа акра иаамҭоуп, уи азы аиҳабыра ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны аԥсыӡ акра иаҿуп. Сынтәа 35 000 тонна Акамшьиа акра азин ыҟоуп. Иркуа зегьы еихыршоит азауадқәа рахь, аҳәынҭқарратә екологиатә еилаки Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи аҳәаахьчаратә маҵзура аусзуҩцәеи аекологиа апрокуратуреи аԥсыӡ акраан аилагарақәа ҟамларазын агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Амза 5, ԥхынҷкәын, декабрь ҳәа изышьҭоу инаркны иаартуп ари апутина. Апутина захьӡу нас уи абри аԥсыӡкра ауп. Аԥсыӡ ссирқәа нас араҵәҟьа ишыжәдыруа еиԥш, Акамшьиоуп. Иашазы, азныказ аԥхьа-аԥхьа агхақәа ҟарҵон, ма идырны иҟарҵон, ма ирзымдыркәа иҟарҵон, аха Уажәшьҭа убриаҟара аԥҟаррақәа, абри аԥсыӡкра аԥҟарра ҭыҵижьҭеи хышықәса раԥхьа, убри аԥҟаррақәа ҳаргьы ирыдааҳгылоит, насгьы иҟарымҵарада ԥсыхәа амамкәа аҭагылазаашьа анықәшьақәҳаргылалак, убри рҽамариашаны иааиуеит даргьы. Аилахәарақәа рацәак ыҟаӡам, аԥхьа-аԥхьа иналагазҵәҟьа иҟан аилахәарақәа, аха иахьа уажәраанӡа ҵыԥх аасҭа еиӷьны аилахәарақәа ыҟаӡамкәа абас иааит. Ишдыру еиԥш, иркуа Камшьиа аԥсыӡ хәшеи ашылеи алырхуеит, аалыҵ аҳәаа нырцәҟа идәықәырҵоит. Жәларбжьаратәи аџьармыкьаҟны Аԥсны иркуа Камшьиа ахаҭабзиара ҳаракуп ҳәа азгәаҭоуп. Иҟоуп ауааԥсыра рҟынтәи ацәажәарақәа акамшьиа аныркуа аамҭазын егьырҭ зыкра ҟамло аԥсыӡ хкқәа акаҭ иаҿашәоит, еилакны иҭыргоит ҳәа. Нас, ари иуҳәарц азыҳәан, иудыруазароуп иара принципс иамоу. Уажәы акамшьиа злоукуа акаҭеи, барабулька злоукуа акаҭеи, акамбала злоукуа акаҭеи, арҭ зынӡа еиԥшӡам дара. Ари акамшьиа злоукуа акаҭа, уи кошельковый невод ҳәа иашьҭоуп. Уи кошельковый невод, ари иара аԥсыӡгьы нас иҳәатәуп, камшьиа в толще воды, аӡы ҵаҟа аҵаҿгьы иҟаӡам, хахьгьы иҟаӡам. Абри агәҭаншәа абас иҟоуп, пелагическая рыба ҳәа иашьҭоуп. Убри акразы абри акаҭа, нас уа дара аппаратурақәа ирымоу иунарбоит аԥсыӡ еидгәыԥлан иахьыҟоу, косиакла еизаны иахьыҟоу. Убри ианырбалак, нас абри акаҭа абас хыхьала ихадыршәуеит, ҵаҟала идырххоит. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр иазгәеиҭеит сынтәа Камшьиа акра аамҭазы аихьӡара бзиақәа шыҟоу, аекономика аганахьала дазааҭгылеит аԥсыӡ ахә зеиԥшроу иахәаԥшны, абиуџьет иаланагало аԥсыӡкыҩцәа ирхырхуа апроцент шышьақәдыргыло. Иааидкылан иуҳәозар, иркран иҟоу аҟынтә 90 миллион мааҭ рҟынӡа аҳәынҭқарра иаланагалар ауп. Уажәы ҵыԥхи ҵыԥхцәеи раасҭа еиҳа ихысхьеит. Сынтәа ҳаналагоз ҳсезон аҟан 25 000 тонна акамшьиа акра азин аекологцәа излаҳарҳәаз ала, азин раҳҭеит абарҭ анаплакқәа, аԥсыӡ, нас, аус адызуло. Убраантәи 25 000 тонна кны ианалга анаҩсан, еиҭа, нас, аминистрцәа реилазаарахь ашәҟәы наҳашьҭит, даҽа 30 000 тонна азин ыҟоуп. Аха абиуџьет, сынтәатәи 26-тәи шықәса абиуџьет аҳәынҭқарра ианышьақәдырӷәӷәоз, убысҟан иарбан 45 000 тонна. Уи ҟанаҵон 90 миллион мааҭ абиуџьет ахь. Убри иҟалоит, ишьақәгылоит, инаӡоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, избанзар, 27 000 ркхьазар, даҽа 10 000 тонна ҟалап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аекологиазы аҳәынҭқарратә еилак аиҳабы Савели Ҷыҭанаа иажәақәа рыла, аԥсыӡкразы иазгәаҭоу аԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо иахылаԥшуеит, иацу аҭакԥхықәра иазхәыцны. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкыра 12 рзы Аҟәа ақалақь аҿы аӡыржәтә аанкылахоит. Уаха ҵхагәаны инаркны уаҵәуха 21 сааҭынӡа Басариа имҩаду аҿы аӡымҩангага ҿыц шьақәыргылахоит. Абри азы адырра ҟанаҵоит ақалақь аӡыканал. Хықәкыла аӡы аанкылахоит аҳаракыра иахьаҵанакуеи ақалақь ахәҭеи рҿы. Иара убас Ешба имҩа, Ажәытә ҳабла, аџьармыкьа иахьаҵанакуа алашарбага ВМ. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аԥшьаша, хәажәкыра 12 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Ҽынла 10-15, уахынла 1-6 градус иԥхарроуп, амшын ҵҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә ҭыжьымҭа «Амш акәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.